Oedd hi'n gêm dda. Oedden ni fo plan i ddechrau'r gêm ac i dod trwy'r gêm heblaw y 5 munud gyntaf yn yr ail hanner eto. Yn ffodus, byddwn ni angen gwella ar hynna, ond am yr 85 munud arall, oedden ni'n deserfio curo'r gêm. Neu fod yn holl onest, dwi'n meddwl oedd y perfformad gorau gyda ni o gwbl heddiw, oedden ni sal. Dim fel ni'n unan. Da ni'n gallu cweit rhaid y bus arno fo pam lly, ond na, siomedig iawn efo performance o'r ogi heddiw, oedd o nowhere near y standard. Mae nhw wedi setio hynna'n chwarae teg, dim ni wedi setio, nhw wedi setio fo. So na, siomedig iawn. Tipyn o gêm efo na, oedd hi'n gyffroes? Oedd 6 gol yn erbyn Caernarfon, fel arfer ni ar yr ochr arall i'r sgôlau yna, ond heddi ni wedi dangos rhywun cymeriad unwaith to a quality fi'n credu. Hanner gynta chwarae'r gêm yn y ffordd cywir, gael hanner o rhaid ni really digo mewn a brwydro am y result a bach o quality sydd wedi ennill yn y diwedd. Mae fan hyn yn rwla da chi wedi cael dipyn o lwyddiant yn y gorffennol, dydy? Yndyn ni'n ti sbio ar y record a da ni wedi gwneud y dda iawn y mag. Oedden ni'n dweud oedd gynnu ni gymaint o giar sy'n fynd drwy ddo half time, ond eto oedden ni dal 1-1, dod allan, sgorio fuan yma reit, reaction perffaith oedden ni isio. A wedyn ni'n gobeithio sa'n ni'n kick on a mynd ymlaen wedyn ni i wneud y dda, ond na complacency yna creepio fewn unwaith eto yn ffodus. A wedyn, o'n i'n teimlo bod Met yn hyd y win second half. Dwi'n meddwl nathon ni curo'r brwydr o gael y rheolaeth, a dwi'n meddwl oedd Caernarfon yn trio brifo ni dros top a tu ôl iddyn ni, a gael lot o bel i fewn i'r cwrs corsbi, a heblaw am y ddau gol, a gadden nhw un y ddau o gyfleon, ond dwi'n meddwl nath o brifo ni gormod. Mae pob buddugoliaeth a pob un peth da ni'n neud mynd i ategu at ein momentum ni nawr os ni'n mynd mewn i'r gêm ail gyfle, a dyna beth fi moyn i'r clwb wneud yw just cael bach o rim tu'n ôl i ni nawr os ni'n mynd mewn i'r play-offs.